Sentiamo la seconda volta per finale. 2 minuti partiamo. Forza!